Liðmun einstaklinga sem hafa greinst með brjóstakrabbamein, hún almennt mjög góð og verður betri með nýjum lyfjum sem bætast við. En það ennþá þannig að það mjög mikilvægt að krabbameinin greinist sem fyrst og að þau séu sem minnst við greiningu, því það hefur gríðarlega mikil áhrif á horfurnar. Þetta veldur heilsukvíða vegna þess að þú færð eitthvað eins og allir geta fengið, höfuðverk eða magaverk eða eitthvað, eða illt eitthvað staðar, að þá þetta stundum það fyrsta sem poppar upp í hugan. Krabbameinið komið á stað aftur. Og ég var mjög mikið í ljósinu og ég var mjög mikið á krafti og það bara svona kynntist maður fólki og stelpum á svipuðum stað og maður sjálfur og það komið mér líka gegnum þetta. Og þá var að koma sér og tjasla sér saman þannig að maður gæti orðið virkur þjóðfélagsþegn aftur og skilað sínu. Og það bara heilmikil vinna og virkilega breyting, maður fer að forgangsraða öðruvísi. Þú gerir aðrar áherslur og margir hlutir sem þér fannst skipta gífurlega miklu áður skiptir bara akkurat engu máli núna. Brjóstakrabbamein eitt af fáum krabbameinum þar sem við höfum möguleika á að skima fyrir fóstursbreytingum, svo að það gífurlega mikilvægt að konur mæti í brjóstaskimun. Markmið skimunar einmitt þetta að bjarga mannslífum með því að finna meinið snemma. Brjóstakrabbamein algengasta krabbamein sem konur fá á Íslandi. Árlega greinast hér 260 konur og 50 látast á hverju ári. Karlmenn geta einnig fengið brjóstakrabbamein en þeir greinast þó að meðaltali aðeins 2 til 3 á ári. Nýgengi brjóstakrabbameins hefur aukist jafnt og þétt undanfarna áratugi en dánartíðnin af völdum þess hefur hins vegar lítið breyst, þökk sé sífellt betri meðferðarmöguleikum og reglubundnum almennum skimunum. Tilgangur brjóstsins að mynda mjólk og meðal annars. Og brjóstið þannig byggt upp að það brjóstakirtilvefur og einnig við með gangakerfi, fituvef og bandvef. Það eru ýmsir sjúkdómar sem geta komið upp í brjóstum og ef við tölum brjóstakrabbamein að þá brjóstakrabbamein sjúkdómur þar sem frumur í vef þær hafa mist hæfileikann á að stjórna vexti sínum og fara að vaxa stjórnlaust. Hvað brjóstakrabbamein varðar að þá algengast að við sjáum breytingar í frumum í mjólkurgöngum brjóstsins. Einnig geta breytingar komið upp í brjóstkirtlinum sjálfu. Áður en að brjóstakrabbamein myndast þá byrja frumurnar að breyta sér en þær ekki byrjar að dreifa úr sér og það svokallað forstigsmein. Þetta forstigsmein getum við fundið í brjóstaskimun og því skimunum svo mikilvæg áður en að þessi forstigsmein fara að valda enn frekari sjúkdómi og breytast yfir í brjóstakrabbameinsfrumur sem geta dreift úr sér. Brjóstakrabbamein ekki einn sjúkdómur, heldur í rauninni margir sjúkdómar sem geta haft mismunandi birtingarmynd. Meirihluti þeirra sem greinast með brjóstakrabbamein hafa hvorki ættarsögu né þekktan áhættuþátt. Svo iðulega virðist eins og hreina óheppni sé að ræða. Það nokkrir svona áhættuþættir sem geta verið til staðar. Ég myndi segja að stærstu áhættuþættirnir, það þetta að vera kona og verða eldri. Tíðnin eykst í rauninni með hækkandi aldri og alveg svona upp að áttræðu. En þá eftir það fer tíðnin svona að lækka.
Síðan eru aðri þættir sem geta haft áhrif eða jafnvel verndað gegn brjóstakrabbameini. Það meðal annars ef að konur sem að hafa átt mörg börn, það oft talið vera verndandi við að mynda brjóstakrabbamein. Eins ef að konur hafa notað hormónatöflur eða lyf tengt breytingarskeiðinu, þá getur það aukið hættuna á brjóstakrabbameini. En þetta eins og oft þetta bara tilviljun og svona það sem veldur því að konur fá brjóstakrabbamein. Meðalaldur þeirra sem greinast með brjóstakrabbamein hér á landi 62 ár og 60% þeirra greinast eftir að hafa fundið fyrir einkennum í brjóstum. Brjóstavitund mjög mikilvæg. Það mikilvægt að konur þekki sinn líkama, að þreifi brjóstin reglulega, sé vakandi yfir breytingum, þar má nefna eins og roða, nýtilkomnum hnútum, inndrætti, bjúg, bólgu, indregni geirvörtu, fyrirferð í hólhönd, svo ég nefni dæmi, og þá mikilvægt að konur leiti til fagaðila til frekari mats. Það má einnig segja það að flestir hnútar sem konur þreifa í brjóstum langoftast góðkynja og þarfnast í raun ekki frekari meðferðar. En það hins vegar mjög mikilvægt að ganga skugga að það sé ekkert annað sem leynist að baki. Almenn skimun fyrir brjóstakrabbameini hófst hér á landi árið 1987. En það bil 40% þeirra sem fá brjóstakrabbamein greinast við skimun. Brjóstaskimun í boði fyrir konur á aldurstímabilinu 40 ára til 74 ára, þar sem þær fá reglulegt boð í að mæta í brjóstaskimun á 2 ára fresti. Framkvæmd skimuna hér á Landspítalanum, á brjóstamiðstöð Landspítala, þar framkvæmd brjóstaskimunin. Einnig brjóstaskimun í boði út á landsbyggðinni, þar sem meðal annars á sjúkrahúsinu á Akureyri og ásamt farið með röntgentæki og víð og dreif landsbyggðina, einmitt til þess að færa skimununa nær konum og þáttakan mögulega verið á óháð búsetu kvenna. Brjóstaskimun framkvæmd á einkennalausum konum. Geislafræðingur framkvæmir rannsóknina og röntgenlæknir les úr myndunum. Sjáist breytingar sem rannsaka þar frekar eða sýna merki sjúkdóm, viðkomandi boðið aftur í myndatöku og sýnatöku á brjóstamiðstöðinni. Seljadestur og röntgenlæknir. Það hefur orðið mikil framþróun í tæknibúnaði og þeim tækjum sem notuð við framkvæmd skimunar. Og það vert að taka fram að skimun alls ekki hættuleg, hún algjörlega skaðlaus. Og til dæmis konur sem hafa farið í brjóstastækkanir með brjóstapúðum, það algjörlega óhætt fyrir þær að mæta í skimun. Sem sagt, brjóstaklemman, röntgentækið eyðileggur ekki púða. Þegar einstaklingur greinist með brjóstakrabbamein þá alltaf fyrsta spurningin bara hvort að sjúkdómur sé staðbundinn og að maður þannig geti læknað hann eða hvort hann á dreifðu stigi eða svona svokölluð stig 4, þannig að langvinnan sjúkdóm eða krónískan sjúkdóm að ræða. Ef að sjúkdómurinn staðbundinn og hann getur verið staðbundinn með því að vera í brjóstinu eða í eitlunum í hólhönd, þá út frá þessum eiginleikum brjóstakrabbameinsins eins og stærðinni, viðtökunum og umfangi eitlum ákveðið hvert fyrsta skref meðferðar á að vera. Hún getur verið skurðaðgerð, krabbameinslega meðferð getur verið gefin ýmist fyrir skurðaðgerðina eða eftir skurðaðgerðina og síðan það í rauninni svarið frá skurðaðgerði sem stjórnar svona frekari eftir meðferð háð eiginleikum brjóstakrabbameinsins. Skurðmeðferð við brjóstakrabbameini margþætt og skurðmeðferðin mjög einstaklingsbundin í dag. Það hefur orðið mikil framþróun og það allir gangur af því hvaða meðferð valin hverju sinni. Það fer allt eftir umfangi sjúkdóms, heilsufari konunar
og staða á meðferðarröðun almennt. Nú, gróft tiltekið þá skiptum við upp skurðmeðferð við brjóstakrabbameini upp í 2 stóra flokka. Það annars vegar þar sem við fjarlægum inngöngumeinið með svokallað hlutabrotnám brjóstsins eða fleigskurður. Þar krabbameini fjarlægt með því að reyna að halda formi brjóstsins sem bestu og það verði ekki mikið líti í kjölfar aðgerðar. Og ef meinið það stórt og þá getum við einnig flutt til aðliggjandi vef til þess að halda formi brjóstsins og þar með auka möguleikann á því að konur haldi brjóstinu. Nú hinn flokkurinn svokallað brjóstnám þar sem allur brjóstkirtillinn fjarlægður og þá annaðhvort hægt að gera einfalt brjóstnám og eða þá að tvinna saman brjóstauppbyggingu í sömu aðgerð. Þannig að konan fari í brotnám brjóstsins og svo byggjum við upp brjóstið í sömu aðgerð. Einnig getum við byggt upp brjóstið síðbúið. Við greiningu á brjóstakrabbameinu þá bæði stærðin og eitlarnir, hvort þeir séu jákvæðir, það gefur líka ákveðna hugmynd bara horfurnar og hættuna á að sjúkdóminu komi aftur. Og mikið af þeim meðferðum sem við erum að gefa eftir skurðaðgerðina meðferð til að minnka líkurnar á að sjúkdóminu komi aftur. Í rauninni að sjúkdómurinn læknaður en að því að brjóstakrabbamein hafa tilhneigingu að koma aftur þá maður að gefa þessa eftir meðferð sem viðbóta meðferð. Brynja Björk Gunnarsdóttir greindist með brjóstakrabbamein 45 ára gömul eftir hálkuslys í desember árið 2010 þar sem hún fékk þungt högg á annað brjóstið. Á þeim tíma var hún deildarstjóri göngudeildar Landspítalans við Hringbraut í Reykjavík og í brjóstakrabbameinsteymi sem var vísir að núverandi brjóstamiðstöð Landspítalans. Þar að auki rak hún skartgripaverslun ásamt eiginmanni sínum í Smáralind í Kópavogi og var í diplómanámi í stjórnunarfræðum við Háskóla Íslands. Krabbameini reyndist vera gríðarstórt æxli og hafði einnig dreift sér út í eitla. Þegar ég greinist þá má eiginlega segja að ég hafi bara allt í einu bara hoppað hinum yfir borðið og ég fór í þessar rannsóknir, ég þurfti að fara þetta í alla rannsóknir vegna þess að minn læknir taldi að það hefði hugsanlega dreift sér meira að þetta var svo stórt æxli og mér fannst það óskaplega notalegt að ég var meðhöndlað að mínu teymi og ég þekkti allir teyminu og ég treysti þeim, vissi þetta var fagfólk alveg fram í fingóma og þannig að ég líka, mér fannst ég hafa brugðist mínu nánustu að hafa ekki fundið þetta, að hafa verið starfandi við þetta og annað, að ég skuli allt í einu bara vera með svona risastórt æxli í brjóstinu sem að ég bara hafði bara ekki fundið og mér fannst ég hafa brugðist mínu fólki og ég væri bara, já, það var svona, þannig leið mér svolítið. En ég var, eins og ég segi, ég hefði átt að þiggja meiri þjónustu eins og aðrir þjónustu félagsráðgjafa, sálfræðings, annað, ég fór þetta svolítið á hnefanum, sko. Sem fagmanneskja þekkti Brynja allflestar hliðar á því að vera með brjóstakrabbamein. En það sem kom henni verulega á óvart sem krabbameinssjúklingi voru viðbrögð fólks úti í samfélaginu. Fólk það var svo ótrúlega að ég var kannski að versla, ég var auðvitað sköllótt og notaði nú lítið hárkollum, var með slæður meira og allir vinir mínir, hversu við fóru erlendis eitthvað, ég fikk alltaf eina slæðu í kaupbæti. Að fólk horfði svolítið onni í körfuna hjá mér og var að athuga hvað ég var að versla og spurði mig jafnvel bara í röðinni, þú veist, heyrðu, á hvað lyfjumertu var brjósti fjarlægt. Ég var litin hotn þegar ég keypti mér rauðvínsflösku í vínbúðinni.
þannig að þú veist, þannig að þetta var svolítið skrítið og alls konar fólk hitti manni minn og sagði honum alls konar hryllingsögur af fólki sem hefði fengið krabbamein og það dó allir og þannig að þetta var það sem kom mér mest óvart að fólk hefði þörf fyrir að deila einhverjum svona, ég átti að drekka lúpínusauði og þú veist og ég sagðist bara, mér langaði bara ekkert í það, þannig að ég borðaði bara sem mér langaði í og drykki rauðvin ef mér langaði það. Við greiningu taldi Brynja sig kannski eiga 3 ár eftir ólifuð, en svo það árin 4 og 5. 2000 og líklega 16 þá hitti ég mig krabbameinslækni í útskriftarviðtali, það voru 5 ár frá greiningu og auðvitað því ég innan spítala manneskja þá erum við náttúrulega kannski öðru sér samskiptum og hún útskrifaði mig og ég telst læknuð í dag og en tek samt lyf. Ég er bara hrædd, ég viðurkenni það alveg, ég hrædd við að hætta að taka lyfin og kannski mun ég aldrei hætta því. En hvernig þótti Brynju að koma aftur til starfa og sinna skjólstæðingum í brjóstakrabbameinsteyminu? Ég þekki þessar tilfinningar og þessa líðan og mér finnst ég hafa ákveðið fram að færa sem heilbrigðisstarfsmaður með mikla þekkingu að hafa farið í gegnum þennan sjúkdóm á þess að ég telji að heilbrigðisstarfsfólk þurfa að veikjast til þess að verða mannlegt og ég veit að það hjálpaði mörgum þegar ég var að vinna og komin aftur vinna að sjá að ég var bara hress og glöð og bara búið með þennan pakka að það væri hægt að fara í gegnum skaflið og það held ég að sé svo svolítið enn að sjá að það er til líf eftir krabbamein. Sem fyrr segir skimun einkum framkvæmd á einkennalausum konum, en einnig í boði skimun á þeim hópi einstaklinga sem eru arfberar svokallaðra áhættustökkbreytinga sem auka líkurnar margfalt á því að greinast með krabbamein í brjóstum einhver tíma á lífsleiðinni en hjá þeim sem eru ekki arfberar. Þekktustu afbrigðin í þessum flokki eru hinn svokalluðu BRCA-gen 1 og 2. Þessum hópi boðið upp á svokallega áhættuskimun og svo skimun aðeins öðruvísi skipulögð heldur en hefðbundna skimun þar sem konur koma þá 2 sinnum á ári, bæði í brjóstamynd og einnig í segulómskoðun. Einnig í boði fyrir þennan hóp að gangast undir áhættu minnkandi aðgerðir þar sem við fjarlægum brjóstkirtilinn báðum megin og á sama tíma þá einnig mögulegt að byggja upp brjóstin ef þess óskað. Sóley Björg Ingibergsdóttir fór árið 2019 í blóðpröfu hjá Íslenskri erfðagreiningu sem leiddi í ljós að hún væri með BRCA2-genið. Hún var 25 ára og leitaði með þær upplýsingar til frekari sérfræðinga en var sagt að vegna ungs aldurs og að brjóstakrabbamein væri ekki algengt í ættarsögu hennar, þyrfti hún ekki að hafa áhyggjur næstu 5 árin, gæti komið aftur í reglulega skoðunum 30. En aðeins með ári síðar greindist Sóley með illkynja krabbamein í öðru brjóstinu sem hafði einnig dreift sér í marga eitla í annarri hólhöndinni. Og þarna raunir fraus ég bara og ég var bara með mömmu og pappa með mér og þá var bara eina sem ég gæti sagt að ég sagði bara mömmu, ég horfði bara á hana og ég sagði, ég er 26 ára og svo bara meðtók ég ekkert meira en þarna fekk ég að vita allt sem ég átti að fara að gera og þarna var bara svona lagt niður bara planið, bara næstu mánuðinir og ég var svo þakklátt þarna því ég menna, þarna var maður bara komin inn og það var bara tekið á móti manni og þarna var bara, þú ert núna bara 3 dagar og svo miðvikudaginn þá fyrir myndatöku, svo 5. dag ætlaði að fara í lyfjó og það var bara búið ákveða vikuplanið mitt.
og það bjargaði mér algjörlega þegar maður var bara í ykkur svona rússi og maður vissi ekki neitt. Ég myndi segja að planið sem var lagt fyrir mig þarna í byrjun, bara við greiningu, að það gekk allt ótrúlega vel. Auðvitað alveg með mörgum hraðahindrum þarna á milli, en ég var ótrúlega heppin. Það var búið ákveð ég myndi fara í 8 lyfjameðferðir og ég átti að fara 2 vikna fresti sem var mjög ört, en ég var ótrúlega heppin að ég náði alltaf að fara í mína lyfjagjöf, þannig að það frestaðist aldrei. Og svo eftir það að þá fékk ég mánaðarfrí sem að ég mátti svona aðeins fara að vinna upp svona kraftana mína fyrir sem sagt skurðaðgerðina. Og það var ákveðið strax í byrjun að því með brakkatvökinni að þá yrðu bæði brjóstin tekin. Og það var bara ákveðið bara strax, þannig að ég fór bara í eina stóra aðgerð og þá voru bæði brjóstin tekin og það endaði á því að þau þurftu að taka alla eitlanan sem sagt úr hægri hendinni minni. Og svo bara fekk ég 6 vikur í að slaka á og ná mig tilbaka og bara aðeins og svona geta hreyft mig og svona. Og svo fór ég í sem sagt 15 geisla. Þannig að hjá mér gekk þetta ótrúlega hratt. Ég byrjaði í mars og svo var ég bara búin í október. Sóley er flugmaður og var rétt það bil að ljúka flugkennaranámi þegar hún greindist með krabbameinið. Sem flugmaður verður hún að fá heilbrigðisvottorð á hverju ári að hún sé í standi til að fljúga. Lífið eftir krabbameinsmeðferð og bara eftir að hafa fengið krabbamein yfir höfuð það svakalega skrítið. Það mjög mikið upp og niður bara eftir dögum. Þarna var ég náttúrulega búin að vera bara í stígvélunum að berjast til lífi mínu í nokkra mánuði, þannig að þegar ég var búin með það alls saman þá fékk ég bara smá svona skot, þá var ég bara svona eins og með bara hent niður og þá kom svona andlegi parturinn svolítið inn, af því að ég var kannski bara búin að setja hann á bara hold og ég var bara svona að hugsa það, ok, ég ætla bara að komast í gegnum þetta, þannig að þegar það var allt búið og þá kom sjokkið og þá kom þessi spurning bara hvað var í gangi, bara hvað gerðist, hvað þýðir þetta fyrir mig, hvernig lífið mitt að fara að vera núna. Okay, það eru mikla breytingar, ég ung og ég misti bæði brjósti mín og þetta mikla líkamsbreytingar sem mjög erfitt að svona venjast, þó svo meðferðin sjálf sé búin en þá ég eftir meðferð. Ég að taka töflu eins og dag í næstu 10 árin sem andhormóna meðferð af því að krabbanu mitt var hormóna jákvætt, að þá ég á andhormónum til þess að þetta ekki beint til að segja að það komi aldrei aftur en það kannski vera að fyrirbyggja það að hormónin sé þarna til að kveikja á þessu aftur. Og þá í rauninu bara ung stelpa sett á breytingaskeið og þannig að ég kannski bara tengi oftar meira við vinkunum mömmu minnar heldur en vinkunum mínar af því ég bara í breytingaskeiðinu stundum sko. Ég fæ hitaköst og ég fæ stundum alveg erfitt skap út frá því og ég erfitt fyrir mig og ég safnast mikil kviðfit á mér og það þekkt einkenni á lyfjunum og það alveg erfitt að vera ung stelpa með mikla kviðfitu og maður ræður ekkert við þetta og þetta ógeðslega erfitt fyrir líkamann og fyrir andlegu heilsuna að koma fram bara. Þetta raun og veru bara barátta á hverjum degi sko. Fyrir mig raun og veru á þessum lyfjum að það alltaf sagt við mig að læknir segir við mig 5 til 10 ár og því lengur því betra. Og það var náttúrulega að koma svona ýmsar pælingar hjá mér bara ok, og hvað þýðir það og enn mig langar eignast mitt barn og stofna fjölskyldu og svoleiðis að þá þarf maður að fara að gera það svona í gegnum með mitt læknir sinn. Þá þarf ég kannski að vera heyri í henni og segja, herðu, mér langar eignast barn og má ég hætta á lyfjunum. Það bara svolítið svoleiðis hvernig maður þarf að gera þetta. En svo náttúrulega bara líka hitt það náttúrulega bara það að ég veit ekki hvernig líkaminn minn eftir alla sem meðferð. Það náttúrulega getur alveg vel verið að ég sé ófrjó, það getur komið fyrir. Þannig að ég fór til lyfju og áður en ég byrjaði meðferð og frysti egg, þannig að ég hef það sem plan B. En eins og staðan núna þá veit ég ekkert hvernig líkaminn minn í dag sko, eftir þetta allt saman.
en ég tek bara á því þegar það kemur að því, ef það kemur að því, þar að segja. Þannig að þetta allt var svona vola mikið kannski og ef. Það ákveðin sérstæða sem brjóstakrabbamein hafa, sérstaklega þessi hormónajákvæðu mein, að sjúkdómurinn getur komið mörgum árum síðar, eftir þessi 5 ár sem hafa liðið, geta verið 10 ár, 20 ár, jafnvel 30 ár, eftir að þau greinast upphaflega. En þökk sé nýju meðferðum og bara meðferða möguleikum, þá sem betur fer fleiri sem lifa lengur og góðu lífi með sjúkdóminn sem langvinna sjúkdóm ef hann á ólæknanlegu stigi þegar hann greinist. Guðrún Kristín Svavarsdóttir greindist fyrst 46 ára gömul með brjóstakrabbamein í skimun hjá Krabbameinsfélaginu í nóvember árið 2013. Á árinu 2014 fór hún í 9 mánaða meðhöndlun með lyfjum, skurðaðgerð og geislameðferð sem virtist takast mjög vel og vakti vonum að náðst hefði að lækna hann af meininu. En haustið 2017 í kjölfar meðferðar við lúnabólgu kom í ljós að brjóstakrabbameinið var komið aftur og greindist nú á 7 stöðum í báðum lungum. Þegar maður greinist í fyrsta skipti að það maður alltaf í lausu lofti. Þú bara heimurinn fyrir hvolf, þú veist ekkert hvað býður þín, óttinn og kvíðinn og hvað framundan og allt það sem því fylgir. En sem betur fer erum við með frábæra stað eins og ljósið sem grípur mann og gefur manni von, ráðgjafa þjónustu Krabbameinsfélagsins og Krabbameinsfélagsins líka og bjóð upp á alls konar námskeið. Þannig ertu að hitta einstaklingar sem í því sama sem þú ert í og getur bara berskjalda þig með þína tilfinningar og mjög mikilvægt að leita strax á þær slóðir og öll námskeiðin sem hann hefur tekið, núvitundarnámskeið og hugræna atferlismeðferð og alls konar uppbyggilega námskeið sem maður veitir sér, að þú þarft virkilega verkfæri til þess að kljást við, að því að hugurinn þarf að fylgja þér. Þú gerir ekkert með þína heilsu nema hugurinn sé með þér. Og þá skiptir máli með þetta að reyna að ná þessum kyrra sjó, að þú sért ekki í ólgusjónum dag frá degi, það klárar þig. Þannig að þegar ég greinist í seinna skiptið, að þá vissi ég út í hvað ég var að fara, vissi hvað beið mín, að stórum hluta, samt kannski ekki of mikið, af því maður vill ekki taka allan fílinn í einu bita, og þá gat maður leitað í verkfærakistuna sína til þess að kljást við þetta. Og í millitíðinni þá fór ég í Endurmenntun Háskóla Íslands og tók mér diplómanám í hugrænni atferlismeðferð til þess að vera með þetta algjörlega á tæru, og það eru verkfæri sem geta nýtt manni í svona að kljást við þetta verkefni, að vera einmitt í núinu og breyta hugsuninni, af því að hugsunin hún leitar svo mikið í þetta neikvæða og maður þarf ofta að eiga þetta sjálftal og segja bara nei. Ok, þú mátt hugsa þetta í 2 mínútur. Fyrir 2 mínútur að vera neikvæður. Svo ætla ég að fara í hina gleðina. Af því að það er nefnilega svo mikilvægt að halda sér, að horfa í lífið og lífsgæðin og halda í gleðina, kærleikan og húmorinn. Að geta, það svo fullt hægt að gera. Guðrún fór í stífalyfja meðferð sem samanstóð af 30 kokteilum, eins og hún kallar lyfjagjafirnar, og stóð yfir í tæpt ár. Þá slaknaði verulega á lyfjakjöfinni og síðan hefur hún haldið sínu striki á léttari lyfjum sem hún tekur inn einu sinni í mánuði. Mér finnst alltaf mikilvægt að tala um þetta sem krónískt krabbamein. Það eru margir króníski sjúkdómar til og áður var þegar var verið að tala við mig um þetta, þá var þetta svona langvinnur sjúkdómur eða lífsógnandi sjúkdómur og mér fannst þetta, mér leiði ekkert vel við þessu, þannig mér finnst þetta eiginlega bara vera alltaf krónískt krabbamein og trýta það sem þannig
að því að lífslíkur í dag eru búin að taka heljarstekk upp á við. Þannig að fá krabbamein í dag ekki sá dauðadómur sem hann var fyrir nokkrum árum síðan. Og þeir sem að kljást við krónískt krabbamein í dag bara virkilega stækkandi hópur vegna frábæra lækna sem eru virkilega að kunna sitt fag hérna, mikil framþróun í lyfjum og sem bara ekkert smá jákvætt og þess vegna þarf að horfa á þennan stækkandi hóp. Auðvitað erum við misjöld hvernig við erum líkamlega, það koma alls konar aukaverkanir og maður þarf að kunna lifa með þeim. Líkt og gildir svo marga aðra sjúkdóma veldur svo reynsla að greinast og undirgangast meðferð við brjóstakrabbameini óhjákvæmilega því að lífsviðhorfin breytast. Við veikindin þá stokkast náttúrulega bara líf allra upp og ég verð að segja auðvitað líkamlega í dag, ég auðvitað eldri, í 10 árum eldri, að auðvitað hafa þessi lyf haft áhrif. Ég get ekki lengur skokka það búið skipt hné. Þú veist, þetta svona ýmislegt sem hefur bilað og annað slíkt, en ég myndi segja að hvað maður að segja, ég mjög hamingjusöm í dag. Ég held ég hafi ekkert endilega verið það, svo mikið í öllu þessu róti, en þetta var einhvern veginn bara lífstíllinn. Þannig að ég myndi segja það að þetta hefur, lífsviðhorf mitt hefur breyttist mikið og svona, ég horfi mikið meira inn á við heldur en ég gerði og ég á mjög aldraða foreldra og ég hef ánægju að sinna þeim og svona gef mér tíma, hvað ég segi, já, ég gefi mér tíma til þess að eiga bæði bara fyrir sjálfa mig, fyrir okkur hjónin og fjölskylduna og ég var til dæmis alveg viss það þarna þegar ég greindist að ég aldrei amma. Nú ég 2 barnabörn sem ég mikla ánægja af. Þannig að lífið hefur brosað við mér, ég verð að segja það, eftir veikindin. Þessi nokkru mánuði sem ég var í meðferð, það breytti mér helling og ég svona hvernig ég lifi lífinu í dag, veist, ég yfir höfuð núna þá ég meira bjartsýn heldur en svartsýn, bara því ég ótrúlega þakklát fyrir að vera hérna í dag og ég ótrúlega þakklát fyrir að ég þurfi ekki að fara að mæta í meðferð á morgun, að ég megi bara taka þátt í lífinu og að ég megi bara fara að vinna við það sem ég langar að vinna við og ég ótrúlega þakklát fyrir það. Þannig að ég bara svolítið mikið að taka einn dag í einu og reynir bara svolítið að lifa hann bara til fulls og að því eftir þetta þá veit ég að það getur bara, lífið getur bara verið yndislegt og æðislegt og svo bara allt í einu kemur eitthvað og tekur bara teppi undan þér og bara, maður býst aldrei við þessu, en ég að reyna samt að hugsa fyrir eitthvað þannig að, þú veist, maður getur ekki stjórna lífinu, þannig að ég bara hafa gaman og vera með fjölskyldum minni og vinum og bara njóta lífsins, það bara númer 1 og 3 núna, sko, hjá mér. Þú vilt lifa, við erum ekki krabbameinið, það fylgjur okkur, við viljum lifa áfram, en við þurfum að læra að lifa með krabbameininu og þess vegna er svo mikilvægt að við fáum, við þurfum öðruvísi þjónustu til þess að ná og læra að kljást við þessa aukaverkanir sem geta verið á öllum stigum og við þurfum öðruvísi tryggingamál. Við þurfum að horfa á að því flest allir vilja skila sínu til samfélagsins, þannig við þurfum að horfa á þá sem treysta sér að því flest allir vilja fá tilbreytinguna og vera partur af samfélagi til þess að lifa og vera í vinnu, þannig það ekki allir sem treysta sér kannski að fara í 100% vinnu, heldur að fá þessa tilbreytingu og það svo mikilvægt að fá að þú sért verður ekki samdauna sjúkdómnum líka. Þú vilt stundum fá frí frá honum.
þá þarf maður stund að segja, heyrðu, nú ætla ég að gera þetta. Almennt eru horfurnar góðar þegar einstaklingur greinist með brjóstakrabbamein og ef hort á 5 ára lifun þá lifun 90% 5 ár frá greiningu. Samt sem áður ennþá stór fjöldi sjúklinga sem deyr úr sjúkdómnum og það vegna þessar hættu á að endurkomu eða sjúkdómur komi aftur en það eiginleikar sem krabbameinsfrumur hafa. Eitt af því sem hefur áhrif á hvort sjúkdómur koma aftur meðal annars stærð og umfang sjúkdómsins við greiningu. Við gætum strax í dag haft áhrif á að bæta það að greina sjúkdómum fyrr með því að bæta þáttöku kvenna á Íslandi í brjóstaskimun því undanfarin ár hefur þáttakan verið of lág, síðan 2 ár rétt yfir 50% á meðan að Norðurlöndin sem við oft berum okkur saman við eru meira nær 75-80%. Það staðreynd að brjóstaskimun bjargar mannslífum.